Чесц же би перши повинчовали шветомацером и другим женом у публики достали дзеци зоз предшколскей установи, а потим ше на сцени зменьовали рецитаторе, тамбураше, шпиваче и танєчнїки. Дзеци вше дзечнє порихтани, помогнут на шицки способи и рихтаме ше, значи, точки, а окрем точкох вше и сценоґрафия, и ево закуска после концерту. И дзеци вше дзечнє порихтани на то. По перши раз на таким концерту, алє и у Дюрдьове, були дзеци зоз Културно-уметнїцкого дружтва Яким Говля зоз Миклошевцох. Нашо ше дзеци нє можу начудовац же тельо вельо дзеци ту єст, же так вишло на бину. Я нє повем же у нашим цалим валалє нєт тельо дзеци, кельо ту вишли на бину. И ми ше намагаме у културним дружтве, як би ше поведло, поводзиц нашо дзеци зоз културну програму, так повесц, по шицких наших руских местох. По законченю концерта за шицких присутних орґанизоване друженє на хторим послужени колачи хтори дзень пред тим направели дзивчата зоз дружтва.